tongnai jotono no tinini special talk show o norokno lamsogo. Khoroksa khoroksa uansukna kwrwngrok borok tabuk kokthai khilnani chengkha je Tipra Motha obo komornani bwkhago thangwi tongkha. Kwbangma bongni jukti tongo. Tini obono kok bothoma je Tipra Motha tongtwtwi Tripura hasteo North East no khobwi One North East, One Voice, Bubagra Pradyot Bikram Manikyani special luajima bai, chaitokma bai, obo tini New Delhi ni Constitution Club o thangwi kaisa press meet khaimani bisingtwi khe obo focus wngwi tongo. Aboni bagwino tabuk Tipra Motha komor sinai, tamo party phaionai. Sadharon bhabe commonly uansukmung to ao chwng jotono saimano, abo North East ni kaisa political party wngsinai. Bumung tamo rwjaknai, tabuk phano saklaijaya kho. Hai phano thansani kok bitile aro kwchaui da tongrwkno, o kok bo uansukthai. Hinkhe tabuksa jora 19 jona phai tongo, takhurok bukhurok no teibo phaigradi. Tini Tipra Mothani leader rokni bisingo bobo khoroksa. Tipra Mothani spokesperson bwrwi bedekni borom gwnangjwk Madam Gita Debbarma tini chini logi tongo. Norok joto nukha na, hai, great circulated media rogo thangwi no bo bini statement rokno, koklam rokno narwkmani chwng nugo. Hwnkhe tini chwng bai face to face bo kok salainai. Tumung norokni swngmung tongkha hwnkhe norok bo swngdi. Live chat khaimani bisingtwi khaiwi chwng je mansak jora twi nokni comment no nainai, comment no naimani bisingtwi khai norokni kok swngmung rokno kok philainani chaitokgana. Haikhe belai kheno busy borok tabuk, hai phano lukurok bai kwrwngna bagwi borokni chaitokmung rok bo tinini o jorao norok bai koklamo phai share khainani bagwi uansukmung rokno, thinangni koklam rokno, uansukmung rokno tini norokni bwskango chwng tubui tongo TMB News and Entertainment Channel ni luajima bai. Norok pai aswk jora tini nai tongdi tinini special koklam kok pandano. Hinkhe chwng puila ono lamsogwi nahanai chini borom gwnangjwk Madam Gita Debbarma no. Haikhe madam no puila ono belai kheno kha kaham tei hamjakma yapharo khulumkha. Nono bo khulumkha tei nini TNB News and Entertainment Channel nwng nini nangkukmani jora opportunity abo nwng ano share khaimani bagwi, chini tabuk nangkukmani jora o kok salainani bagwi nwng ano scope rwmani bagwi nono bo on behalf of TWF wngwi ba chini songgothon wngwi ba ani bwkhani wngwi nono belai kheno hambai yapharo. Kok wngkha chwng khwnakha je North East One Voice, One Unity, North East, One North East. Obo Bubagra je saklaimani, obono twiwi nini bwkhao, personally nini bwkhao bahai ma tongkha o kokno khwnamani yagulo? Haino hai hambai, tei nini good question. Chini bwkhao uansukjak rokno mane explain khlainani nwng haino jora rwkha. Kok khe hai se chwng nukha, i masni 3 tarik da wngkha na 4 tarik? 3 tarik wngkha na khub somboto. 3 tarik, 3 tarik November 2025, Delhi ni Constitutional Club. Constitution Club. Constitution Club, a jagao chini Maharaj, along with North East ni tabor tabor renowned leader rok, jerokom nini Conrad Sangma, James Sangma, hwnkhe Daniel Langthasa, hwnkhe Mulumu Kikon, obo hairok. Borok jotono renowned leader kintu North East ni. Hingke chini Maharaja ni kok to sawi lab no kwrwi. Maharaja to international leader bo to. Hingke bo soho khlaiwi borok kaisa announcement, historical announcement borok rwkha je North East, one North East, one voice wngnani bagwi borok already mane tamo hwnai bono initial stage wngwi thango, announce wngwi thango already. Initial babe abo already declare wngwi thangkha. Hingke aphuruni theke 45 days ni bisingo aboni pura full fledged committee, somiti jeswk jak nango aswk borok khlailainani hinwi tabuk chaplaijak. Hingke regarding the North East, one voice, one North East, abo to belai kheno being a Tripura ni, as a Tiprajwk wngya khe bo Tiprasa hisabe, abo to chini belai kheno tongthoknani khobor hai se a news. Tamoni bagwi hingkai borabor chwng agi je regional party khlailai phaimani, je kuno bumung phano khlailai phaikha hai se agi o. Mane past ni kok. Chwng onek political meeting rogo chwng salaio. Actually, chwng North East ni phano thansa wng malai khe chakhamu, chakhamu. Mane bibhinno somoy bibhinno chini problem chwng jokhon solve khlai maya, state government bai chwng jokhon ignore khlaijagwi tongo, aphuru hwnkhe chwng o feelings phaio hai se. Chini amjonota chwng bahaino uansugo je abo chini pura North East simi phano at least thansa wnglai mankha hwnkhe chini voice teisa strong, mane strong khamu, chini kok buino teisa khwnarwi mankhamu, abo onek kisu chwng uansuk laimani. Hwnkhe abo tabuk 2025 November maso thangwi chini Maharaja ni chaitokmung bai se abo fulfilling se, abo belai kheno chini bagwi good news hinwi mano hai se, khobor kaham ba tongthokmani kaisa news hinwi chwng abono declare khlai mano, o news no hai se. Hingke a jaga nai naidi, a borokni je separate political agenda twi borok thansa wnglai, orthat jar jar agenda tongnai. Jemon chini Tripura o chini core demand, chini Greater Tipraland, chini Maharaja ni je Tiprasa Accord, a jaga tripakhik chukti wnglaimani state government, Tiprasa, on behalf of Tiprasa wngwi chini Maharaja Pradyot Kishore tei central government. O dabi rokbo chwng khlai mannai. Chini o jagani jeta chini Tiprasani manthai soktaino twiwi, Tiprasani safe side no twiwi, jeta chwng dabi narwklai phaimani etodin, o dabi rok bo haino chwng o political party o tongwibo chwng abono voice raise khlai mannai, chini khorang tisai mannai. Hingke to aro chini chaya mungsa phano se kwrwi hai se, chaya mungsa phano kwrwi. Hingke hoito ek party wngwi thangwi chini je demand rok, chini agenda rokno chwng jodi raise khlai maliya, tisai maliya hingke abo chini chaya hinwi mankhamu. Kintu o jaga jar jar separate political agenda twi kaisa thansa, mane ani nangphuru nwng ano support ma khainai, North East ni je onnanno rajyo, ba nini Meghalaya phano romdi, ba nini Dima Hasao phano romdi, aro jerokom je bongni nangkukmani, bongni demand, borok abo demand khaiphuru chwngbo abono support ma khlainai, backing ma rwnai. Ei obo se bini concept. Hingke obo belai kheno kaham kuk chini kwpal hamchai phaima, hamchai phaima hai ma tong hai se o chukti rok ba o one North East, one voice wngmani abo chini Maharaja ni netritwo wngmani bagwi ang khai belai kheno chini Maharaja no bo paiphlaiya paiphlaiya bono hambai tei bini kaham kwrwng ba ayu kolok tongthung hwnwi ang Kaitorni thani ma suri kha hai se. Even ang bo bai malai bono belai congratulation ma rwkha, bwkha tongthokmani bo chini Maharaja no. Belai kheno hambai. Hwnkhe tabuk Tripura hasteo nai naikhe hwnkhe kaisa political party ni simi tei kaisa political party o, kaisa political party ni simi tei kaisa political party o. Obo kahai situation no Tipra Mothani condition norok bubo hai hwnwi lukurokno tabuk sanani muchung? Haino hai hambai chini takhuk Bidisano. Kok nini abo belai kheno nangkukmani, abo chwng everyday mobile khulok hwnkhe ba nini potrika khulok hwnkhe ba jekunu newspaper khulok hwnkhe chwng nugwi tongo, a jagani oro, o jagani oro khe bahar laimani. Right, belai nangkukmani proshno. Hwnkhe nini aboni reply rwnani swkang ang kisa sana muchungma khe hai. Sure. Chwng jekunu samung khlailaimani, aboni chwng result asa khaio na. Result manya samungno hwnkhe chwng khai lab kwrwi. Nwng sara bosor poriwi bo porikha fail wngkha hwnkhe, abo mane mungsa jaga chugui liya, amtwi si. Hwnkhe jodio kaisa kok tongo, je somoi failure wngo, abo se nini success ni bagwi pillar wngwi bachao. Kintu tai bole chwng failure ma wngwi tongna akok ya ble. Chwng bo to salsa salsa success ni mwkhang nukna nango. Hwnkhe tabuk rwngdi Tiprasa rok eto bosor politics khlai phaikha. Sei nini regional party achaimani 1967 ni theke. 1967 theke je somoi theke chini regional party achai phaio. Aphuru theke tabuk 2025 jora. Chwng result mano hwnphano ahomori Tiprasa bosong mwthangjaknani result chwng manya khu. O party khaimani result kintu. Party bo to kaisa samung bwle na. Chwng jotha sorboso chini sorbo shokti proyog khlai laiwi ancholik party khailai. Kebo kebo ni jibon thangbai kha haino. Thwibai kha onek borok chini. Ancholik party khaiwi je swkchak asamani a phol mayawi no kwbangma chini great great leader Tripura ni thwi thangbai jakha. Chini borom gwnang Samacharan Tripura theke arambo khai borom gwnang Samacharan, Nogendra Jamatia, chini borom gwnang Robindra Debbarma. Mane borokni uansukma rok, borokni concept Tiprasani bagwi aborok belai khe nangkukmani hinwi ang uansugo hai se. Borokni o uansukmani tabukbo abono chwng fulfill babe chwng bwthai manya. Hwnkhe obono ani jonogonno ang obono clear khaina muchungo. Chwng je party khlai tonglaimani, abo chwng bwthai manya khu. Fulfill jeswkjak mannani uchit, abo manya khu. Hwnkhe phiyaba onek borok tamo wngkha jaga bwkha bara wngwi, bwkha mane dirgo, mane long time bo uansuk maya wngwi, aswk khai kheno hei tei khlai manliya hwnwi oino party o bahar lai. Hwnkhe ani proshno khe hai se, nwng oino party o baharo, je jaga thangwi nini kam chanai jat, hwnkhe nwng aro se ma baharnai ble. Kam chaya ja jaga baharwi nini kunu lab tora to, kunu lab kwrwi. Orthat chwng jephuru chini party khaimani naharmung hwnkhe obono bondo khaima, party khlaimani naharmung hwnkhe obono je party khaimani bisingtwi chwng chini borokno mwthangnani. Chini borokni je manthai soktai, dirgodin romwi je chwng sanlai phaimani, obono mwthangnani bagwi, mannani bagwi chwng party khlailai phai. Phiyaba chwng abo mansukya kho. Hwnkhe nwng tabuk o jaga duita party tongo, ang duita party ni kokno mention khaichinai. Kaisa hwnkhe national party, tei kaisa hwnkhe regional party. Je national party khlaiwi nini from the beginning Tiprasa party khlainani chengsamani, regional party achaimani je uddesho, je Tiprasano survive khlai rwnani, Tiprasani manthai soktaino man rwnani, aboni bagwi chwng je party khlailaimani, national party thangwi abo fulfill wngdangno, o jaga se big question kintu. Teisa kwlai khe sachuo nang kisa borok kha kok. Chwng regional party achaimani main karon hwnkhe Tiprasano survive khlai rwnani, Tiprasani manthai soktai abono man rwnani, jerokom chini language problem wngwi tongo, chini political chwng freedom kwrwi, chini economic belai kheno rangni thong, chwng belai kheno problem o kwlaijak, chini social status belai kheno tola kwlaijak, chini education system belai kheno tola kwlaijak, orthat chini mungsa phano se tabuk 2025 ni jugo chwng as a borok hisabe survive khaina thangkha hwnkhe, tabukni AI ni jugo wngya khe ba social media development jugo phano chwng borok jug jeswk develop wngo, aswk chwng khachigwi chini bosong develop wngwi manya kho. Hwnkhe chwng bwthai maya khunung tong le, khe nwng tabuk o bwthaini bagwi chwng jephuru regional party o songchalaiwi, aswk khe struggle khaiwi, fight khailaiwi, totrani thwi rwlaiwi, bwswk jora twi chini borok deprive, satok pitok khlaijagwi, aswk jora twi phaimani bwthai maya kho, phiya o bwthai maya kho swkangno chwng national party o bakhlailai. National party o thangwi nwng a kok rok sai de manwi ba? Sai mani ya ble nwng? Nwng ano kaisa phunuk di, kuno national party khainai leader Tiprasani chikonni theke chikon beparo kok sai mankha. Obo hai kunu gotona ang tak phano nukya kho se Tripura o. Jerokom nai nai de nini Tripura o kwbangma ohorho gotona wngkha. Kisa onek kuthukni nohor sakha khe, jemon chini Robi bai Liton je somoi butharjago Jirania o. Robi Liton je somoi butharjago, party office swnamwi tongo, abo swnamwi tongphuru ta rod kwbangma samogri tongo. Party office ni theke rod bai naharwi borokno sukagwi bohok bising rod dawi aswk kai bibotso babe borokno butharmani. Aphuru totkalin National Party khlai tongnai chini Tiprasa leader rok ekta phano borok kok sai maya hai se. Robi Liton no accident wngwi thwi hwnwi bumung rima rwkha. Aswk bai paiya kho. Robi Liton thwiwi parani bororok bwkha khamproi tongmani, abono hamrwnani domon khlainani hwnwi orchestra twlangwi phunugwi leader rok. Amtwi rok gotona wngwi thangkha se Tripura o. Je somoyo nini Biswajit Debbarma butharjago, sara Tripura sakhi tongo, social media sakhi tongo. Bwswk khlai bono kosto khe butharkha. Kuno National Party khlainai leader bini against o kok da saka? Saya. Montrilal Kaipeng jephuru lama o butharjago nini wngkha o tamswk amo bini bumung, ari Teliamura ni age je kaisa bazar tongmani. Are abo Twi Sinrai. Twi Sinrai o jephuru Montrilal Kaipeng no bibotso babe aswk kosto khlai butharo. Khoroksa phano kok sai maya. Kuno National Party bini against o protibad khai maya. Sabo khlai hwnkhe jara ancholik party khainai, phan soktwi sokyatwi khlaiwi khomota bo thangwi maya aphuru, kintu chini power bo kwrwi, na ADC o tong, na state o tong. Abo hai khlai tobo survive khlainani bagwi chwng fight khlai phai. Sabo khlai hwnkhe abo ancholik party no khlai. Idaning recently ni gotona nai nai di. Chini college o porinai, university porinai bwrwi rok gari o bibhinno dhoroner bongni henosta wngmani, molest khlaijakmani. Chini Tiprasa National Party khainai leader rok nukya de bono? Nuk tongna bwle na, chwng nukma haino borok bo nugo. Kintu tangwi protibad khaiya bongni bagwi? Tangwi protibad khaiya? Ekta bar phano ang kuno National Party ni leader, top top leader, minister theke arombo khai MLA, MDC tongo National Party o, tabuk bo tongo. Ang party ni bumung khona thangya o jaga. Ekjono phano social media o phaiwi obo wngmani chaliya hwnwi kaisa phano sama khwnaya bwle. O swkango, 2 mas, 3 mas age rok wngkha kaisa gotona yakhai tei kisa phano lekha na. Hoito ani date rok muitu kwrwi kha. Chini borok traffic police, o HDFC bank wngkha bwskango. Traffic police bini duty khlai tongmani. Tiprasa hwnwi bono, jatre potre hwnwi khuk hamya, khuk sitra sawi musuk swi tok hwnwi kwlang thong. National Party nirob bhumika jago. National Party khai tongnai jara leader rok kaisani phano protibad khaimani ani mokolo kwlaiya. So aboni bagwi ang belai kheno waisa waisa khe khub dukho nango. Ang sana muchungo, nwng chwng party khlailaimani se jati ha dophano rokha khlainani bagwi tumung nwng party khlai tongo hwnkhe, nwng tangwi nini jati problem khlai tongphuru, nini jati birman manwi tongphuru, nini takhuk problem wngwi buibai henosta khlaijak tongphuru, nwng kok se saimaya hwnkhe nwng o party khai tamo lab? Main kok khe abo se. Nwng o party khai tamo lab? Kintu chini regional party tabuk as a Tipra Motha. Tipra Motha tabuk sobse regional party ni bisingo strongest party wngwi tongo chini Tiprasani bisingo. Hwnkhe ei Tipra Motha sorkaro tongtwtwi phano, chwng to tabuk sorkaro bo hapjak. Sorkaro tongtwtwi phano, sorkarni da tikhlai rohorjakno, montri MLA da ongkhorwi rohorjakno, amtwrwk chinta khaiya bwle chwng sao hai je scoop mankhe sao. Je somosto kisa kisa protibad wngwi tongmani, Tiprasani bagwi kok sai tongmani, abo sudu matro nini regional party totha tabuk hwnkhe Tipra Motha simino abo sai tongo. Obo khe kubui. Phiya ani koyekjona chini takhuk bukhurok bujilaiya. Saichung bohok thangnani bagwi oma o jagani uro, uro no aro khe baharlai. Kintu abo chaya hai se. Tamni bagwi hinkhe tei kaisa nai nai nwng. Chini Maharaja Tiprasano thansa khaimani pore bo, Tiprasano thansa khaimani pore bo bini boyes chwng Delhi o thanai bigoto 20 mas age, 20ta mas ni age jeta tripakhik chukti wnglaimani. Aboni tabuk phano 6 mas time rimani pore bo tabuk phano aboni kuno phol maya wngwi tongwi Maharaj bwswk tension khlaiwi Delhi se kotobar thang. Hingke ang obo sana muchungo, chini Tiprasa National Party khai tongnai, nini montri phano wngthung, MLA phano wngthung, borokno sana muchungo. O jaga Tripura o aswk jora twi mane movement cholio hai se. North East ni bisingo chini Tripura sobse movement cholina hai ma tongo. Jerokom nini illegal immigrant no twi bahaino 19 tarik May jephuru notification wngkha, aphuruni por theke May, June, July, August, September, October, tabuk November. Koita mas wngkha nai. Tripura ni protekta corner corner joto jagano ei Tipra Motha rok, chini Tipra Motha rok illegal immigrant issue twi suchar babe chwng movement khlaikha. Obono implement khlaidi Tripura o hwnwi nugwi tongo. Nini National Party o tongnai, nwng, nini leader nugwi tongya di baro, Tiprasa leader nugwi tong bole. Even notification sombonde borok si tongo. 19 tarik May o je notification ongkha abo borok sio. Hingke state o aswk kona kona theke ano khai sobbotro jebabe Tipra Motha rok movement khlai tongo. Ekti bar phano borok ada chuk sara salaina. Je Tripura o Tiprasa rok je aswk jora twi movement khlai tongo, state no santi khai tongnani bagwi hingke phaidi borok tamo sankha, Tiprasa rok tamo naikha, chini Tiprasa tamo naikha. As a Tripura ni, Tiprasa ni montri hisabe, Tiprasa ni MLA hisabe nwng nangkhai CM bai ada achuk kha, achuk ya hai se. Nwng nangkhai CM bai achuk di, nwng sadi, rwdi borok je sanmani. Othocho abo hai kono CM bai, rajyoni CM no bo to nwng bokhus khlai khe ma sanai bole na, same party phano khlai tongkhe nwng ma sanai, nini uchit abo. Nwng kaisa jita kaisa uansuk nai di. Obo belai kheno, mane, belai mormantik hai ma tongo ang. Chini Roman script no twi. Roman script 1970, sorry, 1968 ni simi Roman script no twi Tripura ni Tiprasa rok movement khlai lai tongo. Tabuk sak porjonto ei 2025 phaikha, ebong 25 thangwi si tongkha. Tabuk porjonto nwng Roman script no nwng settle khlai maya. Koi bosor nangkha bo? Obo ki century da nangsinai hai se ani mote. Nwng Roman script no porjonto settle khlai maya. Nwng Tiprasa leader aro minister wngwi tong nwng sai maya. Nwng Tiprasa National Party o tongtwtwi National Party ni hisabe kok kotor kotor sao, khomota dokhol khainani sao, ADC dokhol khainani sao. Tamo khe nwng ADC mannai? Tiprasa ni samaino tomo jeta chahida Roman script kok. Ha, Kokborok. Matribhasha, matridugdho soman. Abo chirantor sotto hai se. Matribhasha no se nwng aswk khe deprive khlai tongwi mano. Hwnkhe bo jaga nwng party khaimani success phunuk di. Nwng party khaimani ba o Atharomura hai, Longtrai hai, nini paharo tamung tong, somotol tamung tong, kustan siya. Abo hai borokno baji kok sa saui party o convert khlai rwnani. Abo da nini samung? As a minister wngwi thangkha hwnkhe, as a MLA wngwi thangkha hwnkhe, assembly thangwi nwng kok sanani sujung khe nwng sadi. Nwng sadi Tiprasani bagwi kok. Nini party khaimani tarpore se nwng nini aboni prokrito result nwng aphuru se manai hai se. Nwng Tiprasani bagwi kok thaisa saimaya 5ta bosor MP wngwi phaikha. Aro bo nwng kok thaisa bo sabuya. Tripura o develop khlainani nango. Tiprasani basa develop khlaina nango. Tiprasani elaka no nwng develop khlaina nango. Special package rok tubudi, sadi. Nothing. Ang khai belai kheno uanao, aboni bagwi ang waisa waisa khe ma sao. Chwng right place o right man no hoitoba rohor se maya kheno. Right place o right man no rohornani chini uchit tongo. Chwng rohorna nang. Maybe chwng abo a jaga chwng success wngya wngwi tongkha hai se. Right man should be in the right place. Abo chwng khlailai maya wngwi tongna hai ma tongo. Ang waisa waisa khe amtwrwi uansugo. Hwnkhe tei tamo sanai chini a je tabuk je party bahalai tongmani, aborok to mungsa sijaya hai se. Boni kunu dos bo kwrwi hai ma tongo ang. Karon borok chwng ha dopha jati ni saka hwnkhe biko chini ha ba aswk aswk tong khubla. Chini nok ba o jaga ni jaga tong khubla. Chini jati ba aswk aswk, ani takhuk bukhuk rok ba aswk aswk, jati usta aswk aswk. Ei amtwini uansuknai rok siko. Borok nini buini jati bai bahai khe suppress khaijak, bahai khe depress khaijak, bahai khe soson khlaijak, amtwrwi rok boni kunu obigota kwrwi. Tobo tabuk chini Maharaja phaiwi, Maharajani chaitokmung bai motamuti nini pahar somotol bebak jagao no anache kanache jeswk atharo mura beser phano wngthung, longtrai beser phano wngthung, borok tabuk motamuti kisa alert wngkha, chetona phaikha, conscious phaikha bongthani, jati ha dophao chwng tei kisa sichanani ba nijino involve khlainani abo hai manosikota bongni wngkha. Kintu ta sotteo masa musu hwnkhe thokejagwi, convert khlaijagwi, kok kaham kaham sajago, ha ta hwnchidi, jati ta hwnchidi, nwng nadi rang 25,000 nadi, wak maktham nadi, khitai nadi, nok nadi, chakri nadi, mane bibhinno prolobon phunugwi chwngno chini je thansani theke borokno twlangjagwi tongo hai se. Hwnkhe o je twlangjagwi tongmani, obono khai ang umtwi hinwi no abono ma sachinai je nono 25,000 rang rwui, wak maktham rwui, tok 10ta rwui, sorkarni kisa facility nono rubber bagan, rubber 10ta ba 100ta, 15ta, 20ta abo hai khe rwui, narikra chara rwui, lebu chara rwui, nono je twlang tongmani, abole nini yaphangni yarwngno khai tansuwi buchuk twi twi lui tonman se kwlaio. Jara bujiya rokno hai khe sana muchung. Nini 25,000 rang bai nini life ni guarantee kwrwi. Chwng tabuk chini regional party sudu Tiprasa osubida wngwi kok sao amtwiya. Chini regional party tabuk hani odhikar sanwi tongo. Tiprasa Accord ni bisingtwi chwng chini land rights, chini direct fund, ADC o direct fund rwnani sanwi tongo. Nini economic development khlainani bagwi chwng sai tongo. Chini borokno upgrade khlainani bagwi sai tongo. Chini borokni lekha porano upgrade khlainani bagwi college porjonto ADC no power rini chwng sanlai tongo. Obo se asol bwle. Nini jaga kwrwi hwnkhe nwng huk khai chana bo nini jaga tonglak, manwi gantha mungsa kai chana bo jaga tonglak. So land right bwswk jora tei important. Jeta chini Maharajani tripakhik chukti o abo tongo. Chini 125th Amendment Bill jeta chwng sanlai tongmani a jaga tongo. Chini Maharajani constitutional solution hwnmani aro abo tongo. Article 2 and 3 chini separate state tongo. Oborokno rwdi. Ang khai chini tabuk state government ni je minister tongnai rok, chini manoniyo CM no obo sana muchungo hai se. Nwng kaisa rwchapmung tongo do, tamo se wngma bo, sankha nono, nana, sanma nono mankha buino. Chwng sanma khe alka, rwma khai tei kaisa alka juda. Chwng sano chini ADC no more power khlainani bagwi, chini Tiprasa ni survive ni bagwi, chini basa sanskriti rok khangnani bagwi chwngno chini 125th Amendment Bill a jaga kwbangma tongo chini, abo sano. Chwng sano Roman script, chwng sano land rights, chwng sano direct fund, chwng sano chini ADC no separate state khlai rwnani, chini survive ni bagwi, chwng develop wngnani bagwi. Omo borok rwkha tamo wak, borok rwkha tamo 25,000 phu, borok rwkha tamo hwnkhe tok 10ta, rwkha tamo hwnkhe nok, ani nok to nokni commitment se ble. Abo BJP ni commitment ya, abo Bharat borso ni Pradhan Mantri ni commitment je 2022 ni bisingno Har Ghar Pakka, Har Ghar Jal. Boni commitment se ble, abo BJP ni commitment ya, abo Bharat Sarkar ni commitment. Abo to nwng BJP khaibo ma rwnai, BJP khaibo ma rwnai. Karon chwng as a o desh ni nagorik hisabe abo mannani chini odhikar, abo chini rights tongo, abo mannani odhikar tongo. Aro nwng party swlaina nangya abo manna bagwi hai se. Nini 25,000, 25,000 khlaiwi small businessman, abo nwng jara business khaina muchungnai, nini mannani rights tongo abo. Phiyaba tak tei kaisa kwtal natok khwnakha do. Abo hwnkhe o bising bising nini hachal hachal nini 36 mile, ayang wngkha twma twma ayang je Atharamura Bormura tongmani ayang phaising ro sap. Abo bujo twi kubui semiya, somehow ang je khwnamani abo tini khwnao. Je sapo nini nok phaimani nok kiphilwi thangkha. Abo hwnkhe amtwi khe phone khainai rok hwnkhe mane sorkarni amla rok ta. Nini mungwi nok phaimani nok kiphilwi thangkha. Khe tak tam khainai, nwng tabuk chini montri bai jogajog khaidi, nwng tabuk chini MLA bai jogajog khaidi, jogajog khaikhe tamo wngnai, nwng BJP surrender khaidi nono nok rwnai, nwng BJP surrender khaidi nini lama wng thanai, BJP surrender khaidi nini transfer wngnai, bah. How funny nai nai nwng. Bwswk mwnwi kothok. Amtwi khlaiwi chini borok, karon chini borok khe belai sorol suja. From the beginning belai sorol ni bagwi chini ha kochok kha, chini tongthai kochok kha, chini basa, culture, sanskriti aswk rich tongmani, aswk gorob tongmani, aswk develop tongmani, abo kochok bai kha. Hingke tabuk teibo kochoknani pothe wnglainai, chini borok tabuk phano khasiya hwnkhe, tabuk phano ang bar bar sanai, tabuk phano khasiya hwnkhe, chini Maharajani ringmano, Maharajani chaitokmano, tabuk phano onubhob khaiya hwnkhe, o bosongno, mane, tamo hwnsinai, Bhogoban phano rokha khlai manglak hai je bidi. Obo belai kheno marattok babe ang uansugo ta hai. 164 jona tabuk chini logi tong tongo, takhurok bukhurok. Kebo kebo kwbangmano comment khaikha. Belai kheno hambai norok, actively chwng bai o jagao koklam salaima, khwnalaima jagao tong tongo. Belai kheno hambai haino hai. Hwnkhe tabuk kaisa kaisa village committee ni je nirbachon wngya wngmani, aboni bagwi to kaisa kaisa village committee ni buma bupha kwrwini soman tabukni o democratic system o. Hwnkhe buma bupha jehetu chongjakya, naikolnai jehetu kwrwi, abotwi jora obostha o bobotwi khaiwi o je gonotantrik rastroni bwsa bwtwirok, specially Tripura hasteo Tiprasarok tong tonglaikha, abo bwswk joratwi profit wngkha, bwswk joratwi loss wngkha, lukurokno swrai swrai bobo hai khe rwtawi khwna rwnani muchung madam, please. Obo tei kaisa belai kheno mwnwi kothok. Kok bai khe sai tongkha chwng, mane ni ekdom unnoto kaisa democracy, gonotontro chwng tongwi tong. Bisi election last buphuru saima 2016 o. Tabuk 2025. Bwswk wngkha nai pakka 9 bosor kai tongkha. 5 bosor ontor ontor wngna tongmani. Nwng gonotontro hwnwi dabi le khlaio, gonotontro ni kunu rules nwng mani man kwrwi kha. Ar Bharat borso ni kunu jaga nwng obo hai khlaiwi deprive khlai tongjakmani tabuk sak porjonto itihaso kwrwi kha. Obo world record swngnai kha. O jaga je bisi election wngya, obo world record swngnai kha. Obo hai kunu ghotona ang 50 above jehetu ani age wngwi tongo. Ang tabuk sak jora twi khwna buya kho hai se. Time to time, je kono ekta karone boro jor late wngkha khe 1 bosor delay wngwi mano hai se. 1 bosor jora twi delay wngwi mano. Tai bole nini pakka nini 9 bosor, mane 5 bosor to tenure, 5 bosor pore tei 4 bosor wngwi tongra kha. Ha, omtwi tongnani kok ya bwle. Ei o jaga no ang sana muchungo hai se. Ang sana muchungo, jodi nwng nini sot sahos tongkhai, nwng thani tini khwna conduct khai phunuk di. Tamni bagwi conduct khai ba nwng bisi election nwng cherna kirui se bwle. Nwng cherna kirui se bwle. Hwnkhe nwng mai twk twk sani mai no se chwng thukulwi tonmaya jana ujar wngwi mayung rok songjagwi tungphlai tori phaiya diba borok kutugwi phaiphuru hwnkhe sorok no se ulta khai rohoro. Kene ekta jati ha dopha bosongno nwng bahai khe chaparwi tonani uansukha. Blunder. Nwng joto delay khlai di, Tipra Motha toto strong nai hai se. Bisi election cherna kiriwi BJP sorkar, cherna kiriwi khaiya bwle, nwng kintu next election 2026, abo ang very doubtful kintu. Borok khaiya dang thango no hai se. Karon bongni supporter to kwrwi, bongni supporter kwrwi hwnkhe borok cherna kiri khe election khaiya, election omtwi khe borok delay khaimang, khaimang, khaimang. Tabuk 2016 ni se 2025 o phano se khaiya borok nai naigra di. Madam jeta sai tonglaimani. Bisi election nwng man khang khe tini khwna jephuru phano khai di ta thani. Nwng abono 9 bosor lengdi khe tongkha, abo kunu ekta khai da. Je jaga bisi election kwrwi khe o bisi rok bai khe cholinai. Othocho nini o jagani hwnkhe jeta by election. Sudu bisi chimiya bwle chini ba. Chini Mandai Pulinpur, tarpore nini Kulai Champawar. A jaga chini jothariti chini tabuk MLA chini da Chitto, tei chini montri, minister, chini Animesh Babuni borok yakarwi phaimani pore to abo automatically abo tabuk vacant wngwi tongo. Abo bo khlaijakya. Orthat tar mane tam bujinai, o jagani Good government hinwi je dabi khlai tongnai, nini double engine dan, triple engine dan saimaliya, o engine je bujor twi bangkha. A sorkar Tipra Mothano kirijagwi se na VC election khlai, na nini by election khlai. Othocho nini puro porishod rokni, nogor ponchayat rokni hinkhai log logi nwng thangle, vacant wngkha ek sapta, ek mas, log logi no election conduct khlai, abo khe fulfill. Tar mane nini jara ADC elaka tongnai, VC ni under o tongnai, tongdi, ma chaya ma nungya norok deprive khe tongdi. Abono da hwn good governance. Ekta jati, ekta jati no dirgo din hai khe, tam hwnai suchungo khlaiwi, ekta jwngjalo khiklaiwi, bini solution ni kunu lama kwrwi, abo hai khlaiwi tonwimani, obono da hwn good governance. Ang obo se lukun thani swngna muchung su. Obono da hin sabka saath, sabka bikas, sabka prayas. Nini Tiprasani jati no khai ekdom deprive o khiklai chugwi election porjonto se khlaina rwliya. Obo da sabka saath, sabka bikas, sabka prayas. Swngna muchungo hai chang obo automatically obo ani proshno ya. Obo khai chini am jonota rok swngo hai se chwngno. Madam, chini VC election chwngliya hwnkhe, obo da sabka saath, sabka bikas, sabka prayas. Sabka saath, sabka bikas tumung kha hwnkhe riti moto time to time election khlaidi. Je party ni stronghold tongo bono painai. Nini BJP ni stronghold tongkhai nwng painai. Tipra Motha ni stronghold tongkhai Tipra Motha painai. Congress ni strong tongkhai Congress painai. Tamo kiriba? Gonotontro, gonotontro no hai se. A jaga jonogon no choose khainai. Hwnkhe nwng jonogon choose khlainani a totra no, a gola no nwng kontharod khlaiwi totra sebwi tonwi da nwng gonotontro hwnwi tong. To gonotontro kunu meaning kwrwi kha Tripura o hai se. Specially chini ADC elaka o VC election khaiya tongmani obo moha oporad khlai tong hai se. Sorkar moha oporad khlai tong. Chwngno ichha moto chwngno thokiwi tong hai se sitwtwi. Oborok belai kheno chaya. Ang strongly condemn khlaio hai se obono. Ei je VC election khlaiya, obono ang strongly on behalf of TWF wngwi chwng obono strongly condemn khlaio. Ebong obobo sana muchungo, ratarati election khlai kha hwnkhe Tripura ni bagwi, Tiprasa rokni bagwi, sudu Tiprasa ya, uboy somproday ni bagwi no obo belai kheno kaham wngnai. Hakhe khna khna takhurok bukhurok, village committee election wngyani bagwi bwswk jora tei tabuk kok achai tongkha. Hinkhe tabuk Madam Gita Debbarma, bo TWF ni khoroksa leader, Tipra Mothani bwrwi bedekni, hwnkhe bo spokesperson. Tabuk bini khuktwi khwnalaino, o jorao tabuk upcoming je election phai tongo, a jaga to borok participation khainai no, hwnkhe abo to no doubt, hwnkhe aboni bagwi borokni chaitokmung tai kami kami amchairogo thangwi lukurok bai malaiwi bobo kahai experience borok ajiwi tong, bwswk jora support ajiwi tong, lukurokni khani kok tamo khwnabo, obono twi chwng kisa khwnanai, madam no koinai, obono twi chwngno sai khwnana bagwi. Hambai, haino hai. Obo bahaino kaisa vital point no. Saimaya nwng asole bwtwi bwtwi khe jani biyang biyang ni kok tikhlai aswk vital, vital naitubu. Hambai, once again. Chwng to actually chwng jeta samung khlaimani hwnkhe, chwng bolte chini Tipra Motha. Chini Tipra Motha jeta uansukmani, jeta samung khlaimani abo hwnkhe on, tamhwno sudu Tiprasani benefit ni bagwi chwng uansugo. Hwnkhe waisa wuisu ADC elaka o thangkhe chwng Tiprasani bagwi no chwng uansugo. Jara non ADC tongnai, abo non ADC vote a jaga, mane chwng mot kok tam saiman. Chini Maharaja ni hwnkhe state no develop khlainai a jaga je borokni jeta nango. Tiprasani jeta nangmano rwdi, borokni bosongni bo jeta nangma borokno rwdi, ratarati state no develop khai twlangdi. State no develop khlaina thang hwnkhe nini Tripura no, Tripura ni Tiprasa no develop khaina khe borokni alada bhabe borokno take care khaina nangnai, specially borokno care nanani hwnkhe borokno separate state rwna nangnai abo do. Hwnkhe chini uansukmani jehetu Tiprasani kahamni bagwi uansukmani, automatically Tiprasa rok chwng bai tongo, abo khe kubui kok. 90% and above chini borok rok ta phano Tipra Motha bai tongo. Some 10% moto abo ayang uyang toreng toreng tongnai thaijing chwng salaimani. Aro noro phoreng phoreng barlainai 10% moto tongo. Hwnkhe tabuk je election no khayang mani obono borok kiri, jehetu borokni support o borok kwrwi, at least Tiprasa ni kok ang sai tongo chini ADC elaka rogo. Hwnkhe o jaga chwng to prai no thango bibinno, sudu ekta jaga thango amtwiya. Ese chwng central ni leader hisabe, TWF ni hisabe chwng bibinno jaga thango, chini borok bai interact ma khlaio, tei jaga jaga nugo chini supporter tabuk bo chwng challenge rwi sai mano hai se. Nwng tini phano khwna phano election conduct khaidi, chini supporter 90% tak phano tongkho, chini Maharaja ni netrite, Maharaja no hamjaknai, Maharaja ni twi dulma o biswas thanai, Maharaja no poito chanai tabuk bo tongo, 90% and above chini borok tongkho, tam khe ba o 10% rok uphla kaphla wngkha hwnkhe waisa wuisu swng holaio, "Madam, borok hai se wngkha, borok hai se wngkha," hinwi. Chwng to ekta jaga thangya, as a central leader hisabe chwng jaga jaga ma thango, nugo borok bai kok salaio. Hwnkhe chwng tabuk jekhane sekhane chini booth committee khai tongo, bwskango chini 26 o ADC election wngkhai to chwng to ready khlai tongna nangnai. Chwng booth committee khlaio, primary committee khlaio, regional committee khlaio, bwrwini khlai tongo, TWF ni wngwi tongo, YTF ni wngwi tongo, Tipra Motha ni wngwi tongo. Hwnkhe chini party ni activities jotesto, tamo hwnai bono active wngwi tongo, kwthang choli tongo. Hwnkhe a jaga rogo chwng a chini activities o bongni participant rokno nugwi, chini kormi rokno, chini warrior, chini Maharaja ni warriors rokno nukha hwnkhe chwng sai mano je chini no actively tongkho tak phano, wanajaknai kwrwi, mungsa wanajaknai kwrwi. Borok tabuk kaisa kuisu nugo, kunu kunu jonosabha rogo chirikhogwi totra phatitwi phatitwi sao je ADC 2026 khe borok dokhol khaichinai. Aswkno bukhuk sitra bo borok koklai. Kintu chwng amtwi saglak, chwng khe aswkno sanai, chwng thani timely nwng election conduct khlaidi, nini sot sahos tong hwnkhe, nini jodi, nini bwkhani borosa jodi tong khe nwng ta kiridi hai se. Chwng khai kiriya. Chwng Tiprasani bagwi tabuk bo kok sanai, ulo bo kok sanai, Tiprasa chwng bai tongwi bo chwng Tiprasani bagwi kok sanai, Tiprasa chwng bai tongya bo chwng Tiprasani bagwi no kok sanai hai se. Chini naharmung ekta no Tiprasani bagwi chwng borokni bagwi safe side khlainani, o ha-o komorna nai tongmani, microscopic minority wngwi tongmani, aboni theke Tiprasarokno rokha khlainani, borokno survive khlai rwnani, obo se chini target. Belai hambai. Kintu kaisa belai kheno important o swngmung ang kha khaio, lukurokbo swngwino tongo. Norok je kunu political program thangkha hwnkhe, abo to norok kaisa political party o belong khaio, tei kaisa je borok rokni against o norok sao, borok tei kaisa juda political party o belong khaio. Tabuk kok wngkha norok bo power o tongo hwnwi no alliance ni kaisa kothoma achaijak ble. Hwnkhe alliance wng tongtwtwi phano norokni manthaino norok adai khai twi phaimaya. Norokni manthai mane norok to sao obo Tiprasarokni manthai. Ahai phano Tiprasarok obono buji nahar maya wngwino kha khaio, Tipra Motha tongtwtwino IPFT o thanai, CPIM o thanai, BJP o thanai, obo kahai cholilai tongo. Hwnkhe tabuk kok wngkha. Borom gwnang former MP Reboti Mohan Tripura. Ekdom direct, neat and clean bini statement wngkha, norokno chwng kam nangya. Tipra Mothano thangdi, buphur thana thangpaidi. Sai tongo ekdom clear. Hwnkhe tabuk tai kaisa obo bo kok achaio je norok bwsa bwtwi rok to buma buphano sannai je sanna nangmani. Hwnkhe sanna hwnkhe ba kisa koinene khe se sanni. Tamoni meeting brum brum khaino kutuk laiwi, seja laiwi, a kok swngkhe ba, tai nini buma bupha nono rida risino ba? Ahairok kaisa proshno bachai thango. Duita kok, borom gwnang Reboti Mohan Tripurani kok, tai kaisa lukuni kok. Nwng sasi sano hwnkhe koinene tangwi sanya. Tam sanai madam. Puila, first of all, chini je borom gwnang ex former MP, ex MP, chini Reboti Mohan Tripura. Bo sao norok thana kai thangdi, bo dino thanai nongni ichha. Obono ang bono clear khe sana muchungo. Bai Reboti Mohan Tripura, chini respected MP, former MP. Nwng bo politics o phaikha, nwng bo saimano political tamno hin. Chwng BJP bai alliance wngmani, Tipra Motha totha chini Maharajani netritwe chwng alliance wngmani. Obo chwng thana hwnwi tongthogwi thangya bwle. Chwngno norok ringkha, invite khaikha. Norokno rwnai kwbangma o dabi norokno rwjaknai, norok sorkaro phaidi. Birodhi wng tonglaimaya de bo chwng. Birodhi bench o chwng achuklai tongmani, birodhi bench o chwng achuklaio hai se. Tipra Mothani joto chini 13 jona MLA joto chwng abo ek jaga achuklai. Birodhi bench o achuklai. Nwng chwngno rwnani hinkha, chwngno sorkaro habrwkha, chwng hapkha. Tripartite agreement sign wngkha. Agreement sign wngkha. Tabuk nwng nangkhe nwng rohordi ta. Chwng to nini aro than hain thangya, nwng ringwi se thang bwle. Nwng chwngno kam nangjak hinkhe rohordi ta thani. Chini Tipra Mothani kuno minister, tabuk je khoroksa protimontri tongo, tei khoroksa chini cabinet minister tongo. I dui jona minister no montri chanani lub kwrwi. Abo buini knowledge o tongna nango. Borom gwnang Reboti Mohan Tripura knowledge o tongna nango. Chwng montri chanani lub tongkha hwnkhe, chini tabuk je khoroksa cabinet minister tongnai, chini Animesh Babu. Bo tomung montri wngnani no aswk no bini muchungmani tongkha hwnkhe, agino bahut din ageno bo National Party o habwi borok hai BJP khai montri wng tong mankha mo. Congress khai montri wng tong mankha mo. CPM khai tong mankha mo. Montri no jodi bini target hwnkhe, chini borom gwnang protimontri tabuk chini Biswaketu, je chini Biswaketu babu je minister tongmani. Bobo montri wngna muchung hwnkhe, bo to party o join rwmani 2018 o, prothom IPFT o. Bo aphuru no BJP thang mankha mo. Thang mankha mo le BJP o. BJP khomota phaisinai, CPM utset wng sinai ni si tongo. Tang bo IPFT o phai. IPFT ni pore MLA yakarwi kwlangwi, MLA yakar kwlangwi thangkha bwle Tipra Motha aphuru power o se kwrwi kho. Thangkha bwle, hwnkhe nwng o montri rokno ki montri chanani lube tong hwnwi sai mano? Chini Maharaja ki montri ni lube borok nar ton rwo? Not only that, chini tei bad baki MLA tongnai rok bo haino. Khoroksa phano montri wngnani manosikota twi contest khlaiya hai se. Ekta no chini bwkhao manosikota khe tamo chini borokno mwthangnani, chini borokni je sanmung, je manthai, sangbidhanik goto babe chini je odhikar, abono adai khlainani ebong adai khlaina thangtini fight khaina nangkha hwnkhe strongly babe voice raise khainai assembly hai nok rok habwi abo se chini MLA plus montri rokni target. Ebong tabuk chwng nugwi tongo. Tamo nuk ruling party o tongwi, government ni partnership o tongwi phano birodhi hai khe andolon khlai tongmani chwng tabuk nugwi tongo. Borom gwnang chini former MP nichoi bo follow khaina. Bo saide man ba twi khe kok. Bo 5 bosor MP tongphuru Tiprasa ni bagwi ekta kok da sabuka ba chwng nuk bwle bono. Bini a kok rok valueless saya tongkhe no chini Tiprasa rok mane chajaknai hai se. Bo sakha hwnkhe abo Reboti babu tamo uansuk, bini manosikota bahai, Tiprasa rokno twi bo tamo uansuk, abo se bohi prokash wngnai, nothing else tei hai se. Na jatini dorodi sijaknai, na tamo sinai, mungsa sijaknai se. Sutorang bo abo hai rok comments khaya tongkhe no chao, bini bo kok saya tongkhe bo bahai borok saimaya wngwi thang kintu. Borokno kok samani bisingtwi siniya diba, bwkha o to kebo habwi nai malaiya. Bini kokni bisingtwi se bono sinio hwnkhe, bo tamo kok sai tongkha. Bo sinijaknai, bo teibo reject wngnai hai se. In future o leader khainani phano bo problem wngwi thangnai. Karon jonogon kwrwi khe leader ni kunu value kwrwi. Abo. Hwnkhe tei kaisa second nwng samani hwnkhe Koinene. Koinene, yes. Chwng to o swkang chini Maharaja kaisa kok sama tong. Chwngno 6 mas ni time rwmani. Tabuk 20 mas lai tongkha. 20 mas lai tongkha. Koinene ni hwnkhe bwswk time tara tongba. Jottoni no kaisa limit tongo. Without limit, prithibi saka kunu ostitto kwrwi. Chwng aswk jora naisingwi tongo, chwngno koinene se nangjakya khu. Ha? Tripura o chwng aswk khe nirjaton khlaijagwi tongkha. Chwng tabuk phano aggressive chwng movement se khaiya khu, chwngno koinene nangjakya khu. Maharaja kaisa kok sao, agreement wngnai wngnai hinwi nasingte nasingte bwkhanai rok se phurwi thangbaikha. Abo koinene ni kok wngjakya khu haida. Tei bomtwi koinene khe lathi darjak tongsinai. Bwbwi lathi rohorjagwi, bukhugo twi dajagwi, mane hasing rok dajagwi bukhuk kupulung khe tonjak sini chwng. Abono da koinene hwnai. Chwng tabuk, chwng India ni nagorik, India o chwng Gandhibadi tamo abo bo saimano, Chandrasekhar Azad sabo abo bo chwng saimano hai se. Chwng noromponthi bo wngwi mano, chwng choromponthi bo wngwi mano hai se. Tabuk chini Maharaja ni sudu bukhukni kok chwng naisigwi tongo. Even chini TWF Maharaja tamo chwngno instruction rw. Chwng noromponthi wngwi eto din tongkha hai se. Buphuru Durga ni rup na Tripura ni Tiprajwk rok totha TWF rok buphuru Kali ni rup na sai marwglak hai se. Chwng tabuk jotesto nomro bodro khlaino chini manthaino sanwi tongkho. So chwng abo manya hwnkhe buphuru ei Durga ni theke Kali wngwi thang kebo sai marwglak hai se. Aboni bagwino keboni bodrotano, keboni bodrotano ang repeat khlai sanai, keboni bodrotano nwng durbolota mone ta khaidi. Chwng tabuk bo jotesto bodro babe chwng sai tongo hai se. Ar chwng je san tongmani jotono songbidhan ni bisingo tongwi san tong bwle. Chwng je san tongmani illegal immigrant issue central ni nirdesh, jatiyo nirapotta rokkhani sarthe phano khana. Chwng abo Bharatborsho ni songbidhan ni baire thangwi sanya bwle. Chwng je separate state san tongmani Bharatborsho ni itihaso tongo 2 ebong 3 daro naidi nwng khulogwi. Chwng boro ulong mane wngkha khlai aggressive khlai chwng boro sankha ba. Ebong Bharatborsho ni 2 ebong 3 article o dara no rwksawi tabuk kwbangma rajyo wngwi tongkha. Agi je somoyo chini India freedom wngo aphuru matro 14-15 ta se state tongo. Tabuk koita state wngkha, double wngwi thangkha. Ekmatro 2 ebong 3 dara ni bwle. Chwng san khe bwle no chaliya. Bui khe sani mano, chwng khe sani maya. Hwnkhe Tiprasa ni bagwi nwng alada constitution no swnamjak tongma India o. Nwng aborok buji thai hai se. Aboni bagwi nang sao National Party khainai je leader rok, borokno chini Tiprasa rok borokno social avoid khaina nango hai se. Samajik goto babe bono bohiskar khaina nango. Karon borok Tiprasa ni bagwi kok saya, Tiprasa ni bagwi chinta khaya, Tiprasa ni bagwi je kok sanai abono khe borok chaya hino. Hwnkhe somaj ni bagwi nini kunu obodan se kwrwi, nono tangwi society logi rwnai ba? Bono social avoid khlaina nango. Ang tini kisa mane ani torof theke kok kotor phano wng si thung, jara National Party khai tongnai, borok chinta khainani uchit. Chwng je o jaga as a leader, being a Tiprasa bosongni leader wngwi ang Tiprasa ni bagwi kok se sai maya hwnkhe ang leadership khai tamo lab? Ebong jara borokno somorthon khlai tongnai, borokni uddesho ang sana muchungo. Norok bo haino je leader nini bagwi kok sai maya, nini bagwi personally kebo bai bo kok alap khlai manya, nwng bono tangwi logi rwnai ba, nwng bono reject khlaina nango. Nini bagwi sabo kok sa, should be think. Abono nwng ma uansuknai. Nini bagwi je kok sanai, nwng bono no logi rwthai. Hai hinwi ang uansuk. Belai belai kheno hambai. Hwnkhe tabukso jora 175 jona tong tongkho logi o. Hwnkhe borok to belai kheno excitedly chini o tini ni talk show no enjoy khai tongmani kok no kwlai khena. Already 40 ta like, belai belai kheno hambai norok logi ri tongmani bagwi TMB News and Entertainment channel ni luajijak tini no koklam panda no norok nai tongmani bagwi payasak jora. Paithak kainwi, tabuk last kaisa swngnani muchungmani kok hwnkhe hai se je, over excite wngwi da, over thinking wngwi da saimaya je Bubagra Pradyot Bikram Manikya tongmani bagwi se Tiprasarokni tabukni o jorao eto bisi hanang pinang wngya. Bubagra tumung kwrwi wngkha hwnkhe Tiprasarok tabukse jora khai kwmaisi thangkha mo hwnwi je salaimani. Actually, o kok uansuk naijaknai kok kahai belai kheno important wngkha. Aboni bagwi se nono ma swngsio je norok bo to jora kaisa o IPFT ni minister rok se wngwi tonglaijak hwnkhe Tipra Motha o phai paikha bubagrano rwktharna hwnwi. Hwnkhe o jaga o norok no ma swngsinai khlaikha banta to. Aboni bagwino obono tamo khe bekha khainani muchung. Jehetu kwbangma audience tabukbo tong tongo, borokni bagwi phano wngthung. Naidi, abo hwnkhe abo belai kheno nini abo mani hinwi ma hwnjaukha. Tamni bagwi hinkhe naidi. Ang nono thachingo bo saka. Sei 1967, 68 ni simi chwng Bidison chwng uansuk naidi. Bolongo se koidol hablaikha. Lekha gona kwrwikha chini. NLFT theke arombo khai, TNV theke arombo khai, ATTF theke arombo khai, tam TLO pho. Onek bumung rwlaiwi chwng hablaijakha. Chini bwswk borok thwilaikha. Manlainani twi, sanlainani twi. Kunu somoi misguide khaijagwi. Belai uanama chini borok bwswk thwikha. Ektano chini yoknani muchungmani chini borok, chini hao chini odhikar manna muchungmani. Hinkhe aboni pore dirgho chini jot amol pasta bosorno bad rwkhai. Sarata nini 1949 ni simi, 1949 15 October ni simi 2018 jora. Er moddhe pasta bosor sudu jot sorkar. National Party, kuno somoi Congress, kuno somoi CPM wnglai thangkha ble. Wnglai thangkha ble. A jorao no chini borok yoknani muchungma bai hare hare borok bolongo thangwi bo thwilaikha, bolong borok manglaikha. Nini yago ostro manakha, nogo ma tonglailiya wngkha. Bongni ki life kwrwi da dong chinta khainai le. Ha, bongni bwsa bwtwi borok bo nwng hai khe sawi jibon tongna muchung bwle, kintu dophano hamjakmani bagwi bo lama twi thangwi phiyoknani abo hai uansuk laiwi chwng thanglaijakha. Kintu kisuta success wngkha, kintu maximum chwng success wngya. Even chini boyes, chini totrani khorang Delhi porjonto chwng puchogwi manliya. Aphuru a jorao. Aboni pore chini 1980 ni riots poknani koikha chwng abo. Aphuru riots wngmani pore chini borok belai kosto mankha hwnwi chini kisu songkhok leader, ang tabuk bumung ma sao, chini Pabitra Bhakti Jamatia. Boyosko khlai tabuk chini TWF ni, chini advisor board ni chairman wngwi tongjak. Bo soho nini Kripa Rani Debbarma kwthang tongjakhu. Pabitra Rani Jamatia, abo hairok kwbangma leader rok kosto khlai biyangtwi biyangtwi himwi thangwi Indira Gandhi ni yakung romwi chwngno mwthang sidi, chwngno rokha khlai sidi hinwi expression khlaikha. Kok bujiri manya phano bongima bai phunukha, 1984 o chwng ADC khlai rwjakha. Aboni pore lagatar chwng ekdom 2018 jora twi kuno regional party ni leader bokhorok tisanani khomota kwrwikha. Chapa rwjak sukha. Even chini Rajbari ni, chini je Rajbari Maharaja ni je family ni theke bahaino mane ekdom side o khlai tonjakha. Bokhorok se bachai manliya. Hwnkhe tabuk je nwng proshno khlaimani ano, chini Maharaja ni dara twi chwng kwthang tongo. Hwnkhe tabuk to jug bo poriborton wngkha, social media ni jug phaikha, social media onek develop wngkha. O jaga gotona wngkha songe songe no sara world spread wngwi thangkha. I jorao chini Maharaja bo tabuk as a chini savior hai khe chwngno lama phunuknai hai khlai chini bwskango thong thong bachajak. Tabuk chini Tripura ni gotona, chini Tripura ni problems, nwng sara world social media khulok hwnkhe tabuk chwng sana se nangliya. Tripura o je influx wng phaimani, illegal immigrant ni je problem wngmani, o jaga je bidesi onuprobesh wngmani, obo tak chwng sana se nangliya bole bidesi nwng uansukna nai. Abo kwbangma social media, kwbangma non Kokborok speaking rok tabuk sao hai se. Borok se data tikhlai sasio. Bosono bwswk wanjwi hapkha. Borok se sasio Bangladesh ni bwswk oro tei oro onuprobesh wngwi tongo. Borok se sai tongsio. Hwnkhe nwng obo o credit to nichoi chini Maharaja no ma rwnai. Ebong ang i kokno clear khainai muchungo. Chini first ebong last chini Tiprasano rokha khlainai khe ekmatro Bubagra. Chwng Maharaja no logi rwnani bagwino Kaitor hoito ba Ishwar chwngno aswk jora twi movement khlairwi tabuk i jorao phunuk kana hai ma tongo. Mo Kaitor ba Ishwar chwngno plan khaino tabuk chini Maharaja no bo bacha rwkhana. Tumung bini bisingtwi chwng yok samung manliya hwnkhe chini future o bwtwi khe wngno abo chwng kolpona phano khlai maya hai se. So aboni bagwino ang entire Tiprasa rokno obono sana muchungo. Chwng tabuk jebabe chini Maharaj nini central government phano wngthung, North East o phano wngthung, even India ni baire phano wngthung, chini Tripura ni obostha no jebabe present khlaio, jebabe focus o twlango, obo hai focus agi rogo kebo twlang mannai kwrwi. Kaje chwng Maharaja no 100 ni bising 100% chwng believe ma khlaitai. Bo jebabe lama phunugo, chwng abo hai kheno hwmtai. Abo khe chini duty simi ya, chini kortoibo hwnwi ang uansuk hai se. Not only duty, abo chini responsibility se. Maharajani instruction bai cholinani abo chini responsibility plus chini duty hwnwi ang mone khaio hai se. Kaje aboni bagwino somogro Tiprasa no ang obono sana muchungo. Phaidi, chwng to thansa to wngkhano. Teibo greatest thansa wnglainai, ebong One North East, One Voice jehetu wngwi tongo, o jaga most probably Tiprasani no besi, mane percentage o chini no besi phaida wngna hai ma tong, chwng no besi laboban wngna hai ma tong, karon chwng hai deprive wngwi tongnai North East aswk kwrwi hai se. Ni Nagaland chwng hai aswk deprive ya, Meghalaya chwng hai deprive ya. Hwnkhe nini Assamo Dima Hasao rok ba nini Bodoland rok somehow chwng hai deprive no. Haiphano borokni obostha chini sai tei kisa chao. Hwnkhe chwng emon ekta jaga tongo, jemon bai bai rok nukhung khailai hwnkhe jotoni gorib no jotono chubama hai. Chwng je North East no thansa wnglaimani, joto North East ni borok chwngno se ma chuba wano. Chwng le bwswk buino chubachu rimano saimaya, tamokhe chwng borokni help khai chwng 100% chwng mannai hai se. Madam, belai kheno paithakni o jorao chwng o kokno no nini thani silai sinani muchung sinai. Emotion bai simino kunu kaisa jati bongso banchijakya. Banchiya, mwthangwi maya, mwthangjakya hwnwi belai obo social media o awaino wng tongkha, emotion ni kok je salaimani. Boni logi o conscious ni kok bo logi logi no rwkthari phaio. Tamni hwnmale emotion plus conscious tumung kunu jati bongso o kwrwi hwnkhe a jati bongso rok o ha saka o tikiwi tongnani khub dai hwnwi no uansuk lai borok rok. Sinai nuknai rok jotono o kok no sao. Tabuk kok wngkha emotion bai bubagra no rwktharkha. Phiya o jaga tumung no consciousness bo kwrwi wngkha hwnkhe, jesa phano rwkthai tongdi, kwchar majaro to abo at kaisa battery charge paima kahai khe ses wng thanai emotion. Tabuk emotion bai phailaikha. Ha, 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 Tipraland, Tipraland, separate, separate hwnwi phailaikha. Ha, pura 90% Tiprasa rok thansa wng thangkha bwle aphuru bo. Abo khe emotion. Kintu consciousness aphuru kwrwi hinwi salaio borok rok. Tabuk o consciousness bwswk percent phaikha na borokni thani o, tai o consciousness bwswk jora twi dorkar. Kubui kubui no ha tai dophano mwthangna thang thani, Bubagra Pradyot Bikram Manikya ni logi o rwthar thani bwswk jora twi dorkar. Tamo sana muchung mano. Naidi, abo hwnkhe thik no nini kok emotion bai to chwng success wngya do. Hwnkhe tamono emotion hwn abono chwng buji maya hai se. Tabuk je nwng samani, chini borok emotion bai Maharaja no rwktharo, tar mane tamo? Maharaja ki 2021 o da achai phaiba? Abono age Maharaja kwrwi da? Abono age bo to Maharaja party khai tong bwle. Kintu Tiprasa rok rwktharya bwla aphuru. Bo jokhon Congress khlai tongo, Congress ni chini state ni president Maharaj, sudu president, o jaga ni president simi ya, Sikkim ni bo in charge. Right. Aswk post kotor bo hold khai tongo. Kintu Tiprasa rok bini logi to tong? Kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe bahai khe Maharaja no hamjakma bai simi rwktharo hwnwi man? Right. Abo totally wrong, ek, prothomoto. Karon chwng hwnkhe, chwng emotion bo jaga, chini emotion hwnkhe chwng phiyokjaknani se. Nwng uansuk naidi, ek somoy chwng hani malik, hani bugra. Right. Chini 185 jona chini raja tongo. O hani malik, o hani nobar watwi ha bebakno jeswk phano ang kaisa kok muitu mano jaga. Rwja rwja jeswk phano watwi nobar phaidi. Chini hani, chini bosongni yakpaino sokomornai tabuk phano watwi nobar srishti wngya kho hai se. Chini srishti mane chini, tamo mari, Jekhane sekhane haino burung barang se pokna hwnwi bo pogwi maya chini itihas no. Obo hai. Abo se tabuk chwng aboni theke chwng microscopic minority wngwi thangkha. Chwng sorkarni nothi potro o chwng 31% 2011 ni census o. In case tabuk 2025 jodi census khai hinkhe chwng below 20% wngwi thanai. 20% tola chwng kwlaikha. Ebong 10% wngwi thangkhe nini reservation ni no value, valueless wngwi thanai. Hinkhe chwng hinkhe thangnani muchungkha, rok khangnani muchungkha. Chini hao chini odhikar chwng teisa kiphilwi manani muchungkha. Ei o jaga se borokni emotion. O jaga emotion bo tongo, conscious bo tongo hai se. Hinkhe o jaga o no tabuk Maharaj bo haino bujikha, bo 2021 ni simi Tipra Mothani bumungwi National Party yakar kai phaikha. O jaga Regional Party o phaikha. Bini real, bini jati bongso, abo bai bo oro samung khainani phaikha. Khe chwng ki tabuk Maharaj no logi rwthai kwlaiya da? Agi bo Congress khaiphuru chwng logi rwya. Bo party khaimani kwtal ya hai se. Obono age bo Congress khai tongo, bo 2021 ni age bo Congress khai tongo, party khai tongo bo. Kwbangma daitto nai tongo. Kintu Maharaja jokhon 2021 o Tiprasani phaching bacha phaikha, joto Tiprasa thansa wngkha hai se. O jaga chini emotion ebong conscious aphuru no fulfill wngnai, jephuru chini chwng chini sanmarok fulfill khe chwng jephuru manano, aphuru no chini oborok fulfill wngnai. Hinkhe kaisa kok tongya diba, emotion bai besi din lasting khaiya. Kintu chini emotion to chwng rokha khlainani chini hammanani abo se ble. Chini borokni emotion ang aswk jora twi sai mano, chwng ma chaya tongbo, sagori kwrwi tongbo, nok kwrwi tongbo, gari ma kanya tongbo, yakungo yaklap kwrwi tongbo, chwng kintu chini jatino mwthangnani muchungmani abo komorya hai se. Je jatino hamjaknai, je dophano hamjaknai, nwng bono rang bai bo pai manglak, ri bai bo pai manglak, nok bai bo pai manglak, orthat nwng bono kichu bai pai manglak. Jerokom chin ani kok nang ma sajibo. Chin nongni chini nini sir Mebar Kumar Jamatia ji ani logi song. Bo 5 bosor aram se minister wng tongkha mo. Even tabuk bo bui hwnlai bono, "Sir, nwng IPFT tongkhale, nwng teisa montri wngkha mo." A 4.5 bosor tongman se, ang khe bahut hai ma tong, ang khe uansuk. Montri tongwi bo jodi jati ha dophani bagwi kok saimaya, samung khlaimaya, jodi totrani sajagwi tong hwnkhe, 2 mas no montri yakar di chwng salaijak. Chini nok kaisa. Yakar phaikha ble, yakar phaimani pore bo, bini MLA no, jokhon MLA paya khosani Tipra Motha phaikha, Maharajani, jokhon Maharaja Tiprasani bagwi no kok sanani bagwi ancholik party o hakphang khe chwng tangla aro tei khaya tong sina ba? Chini Maharaja chwng logi riya tongnai. Abo hai chini uansukmani chwng je matro Maharajani logi phaikha hwnkhe no bini MLA seat cancel khainani bagwi porjonto case rijak kha. Tabuk kwpal kaham wngwi tobo MLA cancel wngya khe bo bata phano manwi tongjak. Montri bo thang di bini, MLA bo ta tongthung. Mane double kick rijak kha bo hai se. Ekbar kick rijak kha montri ni ongkhor phaikha, ditiyo bar kick rijak kha MLA bo bini pod khari chwngwi thangthung, MLA pod ta tongthung. Abo hai porjonto khlaijak kha. Kintu ta sotteo phano chwng thwiya soborwi tongo, chwng Maharaja bai no tongnai hinwi uansugwi chwng o jaga yapri seo hai se. Ebong Maharaja bai no tongnai, obo to chini tei sanani kok no kwrwi. Tabuk chini tei kaisa kok sao no, chini party ni je status, chini je One North East, One Voice wngmani. Obo last chini je 45 days ni bisingo jeta committee wngnai, abo chini Maharaja no last kok sanai, committee buphuru rok wngnai, sabo sabo tongnai, abo jotono chini Maharaja no joto announcement rwnai. So aboni bagwi lukurok kunu tara khora saimano ta muchungdi, Maharaja time to time buphuru tamo wngnai bono phaiwi sapainai a kok rok hai se. Hambai. Belai belai kheno hambai. Tabuk se jora se 188 jona tong tongkho audience rok. Anyway, tabuk kwbangma koklam salaikha, jotono chana nwngna to nangbainai, o kok simi khnama simi bo wngya, banchiriwi to tonglaina nangnai, chalaina nanglainai. Hinkhe takhurok bukhurok okra chakra jotono no kha kaham tei hamjakmung yaphar phiro, norok oboswk jora twi koklamo, je kono kaham koklamo, Hamya koklam wngkhe to norokbo tongnani kok ya, obosoi no mo kaham koklam no wngkha na asa khaio. Belai kheno hambai norok logi tongmani bagwi. Obotwi kheno choyawi norok TMB News and Entertainment Channel ni screen bwkhago mokol berawi tonidi. He, chwng je mansak jora twi tubunani chaitogo, obotwi kahai kaham kaham koklam rok. Haikhe madam no haino hai tinini koklam ni bagwi, jora rwmani bagwi hambai tei khulumkha. Tai nai tongnai rokno jotono no kha kaham yapharo, norok obotwi kheno choyawi naitongdi TMB News and Entertainment Channel kaisa paithago koimung. Tumungno obotwi kahai koklam rokno khwnawi norok logi ri tongnani muchung hwnkhe TMB News and Entertainment Channel o rangbo nangya, ribo nangya, subscribe kaisa khainadi, tai bell icon o click khaidi, tai khe all option o thangwi, hinkhe abo joto notification manwi bisingtwi hai kwtal kwtal video rok norok nai mannai, koklam rok nai mannai. Jotono hambai, hor kaham. Hambai, khulumkha.